Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wailesi ya Times. Tipepese kuti ayi tayambako mochedwerako chifukwa cha zovuta zina, koma ine ndileya malekano, ndipo tsiku la lero tabweranso ndi nkhani ina imene yavuta kuno ku Malawi. Osayiwala kuti mu program imene ya kulinji timakhala tikukupatsirani nkhani zimene zikuchitika muno Malawi, ndipo timakhala tikuziunikira mozama kukhala ndi akatswiri komanso anthu amene zikuwakhuza nkhani zimenezo. Nde ine ndileya malekano kulandirani nonse ku program imene ya kulinji. Lero tikhale tikuunikira nkhani imene yavuta kwa basi ku Malawi kuno. Ati koma mpaka kwa basi nkhani imeneyi ikuoneka kuti si kufuna kuzilala iyayi. Nkhani yokhudzana ndi CDF. Pakadali pano taona phungu wa nyumba ya malamulo Honorable Emmanuel Chamblanyina Jere kuti anabwera mnyumba ya malamulo ndikupanga motion kuti akufuna abwerese private members bill yokhudzana ndi CDF. Zimenezi sizinachitire bwino anthu amabungwe osiyanasiyana. Taona amabungwe wa dzulo anabwera ndikuchititsa msonkhano wato la nkhani ndikukamba kuti yayi bilu imeneyi siyofunikira. Nde tikhale tikuunikira nkhani imeneyi, tikhale ndi oyimirira mabungwe omwe si aboma a Benedicto Kondowe, tikhale ndi nduna yoona za maboma ang'onoang'ono a Ben Piri, komanso tikhale tikucheza ndi Honorable Emmanuel Chamblanyina Jere amene anabweretsa bilu mu nyumba ya malamuloyi. Nde lero tikhale tukambirana nkhani imeneyi monga mmene timachitira nthawi zonse mu studio muno timakhalanso ndi nzanga. Lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inetu ndadzuka bwino. Lero ndemwachenatu. Zikomo inutso mwachena. Kulizochitika zanjire. Komango nditsatira mutakudya bwino. Ndaona ayi poti tili munyengo yovuta. Mafona kumakhala manje. It has pleased. Iyayi ndi mmene tikhale tikutambasulira nkhani imeneyi tsiku la lero. Komanso tikhale ndatula nkhani athu madera osiyanasiyana. Sitimafuna programu iyi kusiyana ino Amalawi kuti nanunso mubereke maganizo anu pa nkhani imene tikukambirana pa tsiku limeneyo. Tikuyamikeni nunso amene mukutitsatira bwino lino pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi. Posafuna kutaya nthawi tiyambe nkhani yathu bwanji ndi eni amene zikuwakhuza Innocent. Tisayambe kuthirirapo mulomo tiyamba kusokoneza. Koma tiyambe eni amene nkhani ikuwakhudza kuti timve kuti kodi mwati kulinji kunjaku. Madzuka bwanji Benedicto Kondowe? Ndadzuka bwanji. Ndadzuka bwino inu amadzuka bwanji kuplantaya. Ifenso tadzuka bwino, tipepese kuti takulumikizani mochedwerapo. Timafuna nditu nonse mukwane full set ikwane bwino bwino. Zikomo. Mwati chatsitsa zaye kuti njovu ithyoke nyanga ndi chani takuona ni dzula mabungwe mukubwera kuita nato la nkhani kukamba nawo nkhani yokhudzana ndi CDF bill imene ikufuna ipite mu nyumba ya malamulo. Mwati chavuta nchani? Nkhani yaikulu leya tisapite patali kuti chimene chatsitsa zaye ndi bill imene phungu modzi wa kumzimba Honorable Emmanuel Jere akuibweretsa ku nyumba ya malamulo ngati private members bill imene inapangidwa gazeti pa 21 November 2025. Bill imeneyi ikufuna kukhazikitsa thumba limene limachedwa Constituency Development Fund, komanso ikuwunikira akayendesedwe ka thumba limeneli.
mukalowa mkati mwa bill imeneyi makamaka tinene kuti section 151C ikunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo amene akhale woongolera thumba limeneyi. Members of Parliament shall be responsible for the governance of the fund pa Chingerezi chake. Ndiye mukayang'ana zimenezi mukusemphana ndi chigamulo chimene Constitutional Court yidalamula pamulandu umene tikuti case number 3 ya 2023 pamene nkhani imeneyi inali ku court. Ndipo a court adanena zinthu ziwiri zimene zofunikira kwambiri. Nkhani yoyamba adanena kuti gawo limene aphungu a nyumba ya malamulo amatengapo pa nkhani za CDF zikusemphana ndi constitution. Nkhani yachiwiri kutengera malingaliro amenewo adasindikanso kunena kuti boma lipange china chilichonse chotheka kuti aphungu a nyumba ya malamulo asatenge nawo gawo limene ankapanga nthawi imeneyi. Ndiye mukapita papatsogolo fast forward muona kuti kutengera chigamulo chimenechi boma limene lasankhidwa posachedwa apa pamene aphungu ali ku nyumba ya malamulo Honorable Ben Pili amene akuyang'ana maboma ang'onoang'ono adapereka statement ku nyumba ya malamulo. Statement imeneyi adafotokozeranso ndondomeko zimene iwowo akhazikitsa kuti chigamulo chimene bwalo la milandu lidanena yambe kugwira ntchito. Inali step imodzi yoonetsetsa kuti executive ikusatira zimene bwalo la milandu lagamula. Timene kuti pa nkhani za malamulo imanena kuti decision ina iliyonse imene court lapanga imayenera kusatiridwa. Pokha ngati decision imene ingayimisidwe woyimitsa amakhala bwalo la milandu. Leya mukumbukira bwino lomwe kunena kuti chigamulo chitatuluka panali malingaliro amene a former attorney general anali nawo kuti akapanga appeal decision imeneyi. Ndipo ife tidatusaso statement wachenjeza kunena kuti yayi akapanga zimenezo akhala kuti akutenga mbali chifukwa iwowo ngati mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo amayimira wina aliyense kuphatikizapo makhansala. So iyi ndi background chifukwa chake pakadali pano msonkhano umene timapangisa timafuna tipereke message yoyenerera kunena kuti yayi zimene zikuchitika ndikusemphana ndi chigamulo cha koti komanso malamulo chifukwa mkayang'ana section 146 ya constitution komanso section 6 ya local government act ikufotokozera bwino udindo wa makhanso. So ndi nkhani imene ifeyo inativuta kwambiri kuti aphungu apange zimene tineneso kuti titapanga press briefing leya kuti tikhale ndi context yoyenerera. Inapitanso ku nyumba ya malamulo titapempha Honorable Emmanuel Jere kuti tikambirane nawo. Ndipo titapita tinakauzidwa kapena tinakadabwa kunena kuti nkhani imeneyi ili ndi task force. Ikuti ndi munthu mmodzi amene akubweretsa private members bill ndi task force. Mukayang'ana task force imeneyi muona kuti zipani pafupi zipani zonse zilipo. Kutanthauza kuti ndi bill yonena kuti anthu ndithu akukambirana ndi gulu la anthu. Ndeni mafuna ndipereke context imeneyo kuti ikhale ndi chithunzithunzi choyenerera. Mawu anga womaliza ndiwonena kuti chifukwa chonena kuti musamalize mawu tidakakambirana akondowe musamalize mawu tidakakambirana ndeti bwereso kwa inu. Okay. Yeah. Tathokoza kwambiri olemekezeka Emmanuel Chamblanyina Jere mwadzuka bwanji? Ineyo ndadzuka bwino kwambiri kaya leya kumene kuplanta mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Takunyadilani. Mwamva mene ayambira Benedicto Kondowe. Ya ndayamikire ayifotokoza bwino kwambiri. Zose zofunika afotokoza. Ndiye ine ndiyambire pakuti ineyo ngati member of parliament wa Mzimba South constituency apapa ndabwera kachiwiri anandivotera poyamba 2019
apapa anthu andivoteraso 2025 ndikamapanga campaign nthawi imene mapanga campaign kuti anthu aja andivotere anthu chinthu chimene amadziwa pa ground chakuti Chamulanyina atibweretsera chitukuko kudera kwathu moti inu aleya ola kondowewo kumudzi kwawo atataimbe foni panopa waimira anthu akumudzi kwawo kuti kodi MP wanu ni ndani wakuti kodi chiyembekezo chani chochoka kwa MP ndi chani chinthu choyamba chimene anthu akumudzi atchule anena kuti MP tikuyembekeza kuti akhonza CBCC akhonza school block akhonza mabridge ifike pa gawo lina constitution court ruling mu April 2025 akoti ananena kuti ntchito ya koti njo masulula malamulo ndipo tikukumbukira mu 2020 akoti anamasulira kuti wedi yoti majority imatanthauza 50+1 zinatengera ife aphungu ukanena kuti mu constitution mwathu muja majority ija tiyikire moto kuti 50+1 ntchito ya aphungu kuti akoti akamasulira chinthu chimene mu constitution mulibe ife aphungu ntchito yathu ina ndiyo konza malamulo a constitution court atalamula mu April kuti aphungu chinthu ichi chinayambika mu 2006 ndi inuyo aphungu ndipo anthu akuchidziwa bwino pa ground kuti mumathandizira kuti chinthu ichi chiyende bwino cha CDF cha chitukuko koma chinthu ichi chikusembana ndiche i constitution ife tato zikusembana mwagwira ntchito yanu yotamandika akhota anagwira ntchito yawo imotamandika kwambiri akuafotokozera kuti ichi mu constitution mwathu chikusembana ndi oversight ife takalabasi ngati phungu chiyembekezo cha anthu akunzimba south akuluviri akufuna CBCC akufuna clinic itani akhota anzathu akuti chikusembana ife tabweretsa bill imene kuti chinthu ichichi muzoonadi mu malamulo athu onse palibe pamene panalembedwako kuti CDF iziyenda motani ndi fund yotani zinabweretsa chinthu chija kuti chilowe mu constitution kuti chikhale chovomerezeka ndi mmene anzathu akhoti anatiuzira ndipo timagwira ntchito nawo bwino iwo akatanthauzira malamulo ifeyo tikonze malamulo amenayo moti chimene tikupanga apapachi ndi choyenera ndi chimene munthu wakumudzi akufuna zikomo tathokoza kwambiri tathokoza olemekezeka chifukwa choyankhula motero Innocent wamvatu mmene alankhulira kondowe komanso olemekezeka Emmanuel Jerry mmene alankhulira ndamva kwambiri ndatsatira kwambiri anthu awiriwa koma mwina interest yanga ili pa zimene ayankhula Jerry olemekezeka kunena kuti akuti anthu kumudzi akudziwa kuti Jerry ngati phungu akuyenera abweretse chitukuko kumudzi kumeneko afotokoza kuti avoteredwa kachiwiri mwanjira ina afuna atiuze kuti avoteredwa kachiwiri chifukwa amapanga chitukuko mwina funso langa loyambirira likhala kunena kuti Jerry kumvetsetsa kwawo nkhani kapena ntchito za phungu ndikotani kuti ntchito za phungu ndikupanga zitukuko malingana ndi mmene malamulo a dziko lino alili polingalira kuti tili magawo atatu gawo la president ndi nduna aphunguwo ntchito ya kupanga malamulo komanso mwina abwalo kutanthauzira malamulo amenewo chifukwa choti mwina anthu akudziwa kuti Jerry amapanga chitukuko zimene mwina si ntchito yawo si mandate yawo malingana ndi malamulo a dziko lino tizingopitirira kuyenda molakwika chotero mwina adatiunikira pamenepo Jerry kuti iwowa akuganiza motani pamenepo zikomo kwambiri chilichonse chimakhala nchiyambi chifukwa chake tiyamikira ya court kuti anatiunikira kuti pamene chinthu ichi mukupanga 20 years now first number 2006 chimene anthu akumudzi amayembekezera ndi chimene akuyembekezera chinthu ichi mu malamulo mulibe moti nthawi imene ndimadusisa motion yanga yonena kuti parliament ndilole kuti ndibweretse bill imeneyi
ndinafotokozera kuti pali gapo kapena pali kachichewa titauti pali chani yonena kuti anthu akumudzi akuyembekezera kuti MP apange chitukuko ndipo timapangadi ndipo chachitikadi nafe tawina pitani ku Mzimba South tawina akakuwuzani kuti Chambulanyina amapanga chitukuko okay tawina chifukwa cha olemekezeka timafuna muyankheno funso limene Innocent wafunsa kuti yes anthu akumudzi amayembekezera chitukuko kuchokera kwa inu ngati phungu wa nyumba ya malamulo koma muzoyenereka ma roles kapena nditero roles and key responsibilities of a member of parliament tikayang'ana zilipo zingapo 1 2 3 4 5 6 koma tikayang'ana pa zonsezi palibe nkhani yochita chitukuko kumadera kwanu. It's about lawmaking, executive oversight, representation, committee work, public engagement, impeachment proceedings. Ndeti mafuna tiziwe chifukwa chake ndikupangalifa ukoti anzatu akoti atimasulira ife ntchito yathu taona kuti apapa pali gap chifukwa chake tikuyika malamulomo kuti MP atakuthandizira pagawo limene ndi vuto lililonse ndipo ndi ntchito yathu amalawiyo mufuna mupitirire kumathandizira kuchita chitukuko constituency kwanu. Is that what you're saying? Ndi mmene takhala kupangira mu zaka 19 naperekaso chisanzo kuti mu zaka zonsezi wedi ya majority ifeyo timangoyiona amalawi tonse timangoyiona kuti majority ndiyoti akangopeza timavoti tochepa president wawina koma akhoti anana majority ikuthandiza kuti ndi 50+1 konzani ifeyo so pano basi tikutenda kuti iyayi anena kuti chitukochi MP ntchito yanu mu constitution mulibe it's unconstitutional ife toda matero kodi mwagwira ntchito yotamandika ifeyo ngati okonza malamulo tikonze malamulo ameneyo kuti pamene chinthu chikuchitika pa ground chikhale chofanana ndi malamulo athu as simple as that. Mwina mwadzuka bwanji Leya ndimafuna ndipangeko comment zimene ona kuanena lankhulani ndithu akondowe tiliso ndi olemekezeka apa koma tikhale tikuabweretsa posa chidwa pompa tikankhulani ndi Mese Matonga koma tilankhule ndino a Benedicto Kondowe. Two things Leya. I think number one ona ku Jere akupanga misiriti amalawi chigamulo cha khoti sichidanene kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo ndi amene azikayendesa CDF chifukwa ifeyo inatulusapo statement imene timanena kuti ma guidelines amene CDF igwisa ntchito si wokwanira ikhale ndi lamulo monga amene zilili ku Kenya ku Uganda. So akanena kuti khoti lanena kuti CDF is unconstitutional, yes, koma khoti sidanene kunena kuti woyenerera kuyendesa CDF akhale aphungu a nyumba ya malamulo ayi kukulakwisa nkhani ya chiwiri ndiyayankhesa Kondowe pamenepo ndayankhesa Kondowe ndimalizire just a minute mukusoma sokoneza kwambiri amalawi inuso mukusokoneza amalawi mukuyapuma kwambiri ngati kuti olemekezeka calm down pang'ono. Olemekezeka Jere, I'll come back to you. I'll give you time. Let me finish. Point ya number 2 ndiyo nena kuti ndizoona kuti aphungu akhala kupereka zitukuko kodi chimene chingavute ndi chani kuti maloza amene wowo awunikiridwa ndikuperekedwa kuma council anthu atabwera kwa iwowo ngati aphungu iwowo nkuwayankha kunena kuti ayi chitukuko pakadali pano ngati mufuna kupempha mupite ku console chimene chingavute ndi chani. Chambulanyina mutha kuyankhapo ono pa zimenezi. Okay, ndiyankhe kunena kuti kumbukirano nena kuti constitutional court yanena kuti chimene chikuchitika pa ground ma guidelines ndi constitution yathu ndi ntchito za ma MP zikusemphana. Ife tabweresa bill ija bill isi imodzi isoto iyi poyamba ndi session ya constitution moti ndigwirizane nawo akondowe kunena kuti pamene
session yachitika imene ikufotokoza ikupanga introduce CDF, ikufotokoza ntchito yake ya CDF, komanso ikufotokoza governance issues ya CDF. Akuyenekera kubwera tsopano bill yeniyeni tsopano imene tsopano ifike pa ground kuti kodi quotation azikatenga ndani, amatenga ndani zathu a procurement kwa DC, kodi mobilization ya community achite ndani, azikapanga nda council. Zimene zija zikhala mu bill tsopano CDF bill. So pakale kusiyana pa chimene ichi chitabwera pa insertion mu constitution chimene tufuna tithandizire amene akhoti ananenera, kenako tibweretsa bill tsopano imene tsopano ifike pa ground, zimene nkhawa asazo akondowewo tiyankha zimene zozo ziyankhidwa. Ndi ntchito ya tife ngati aphungu kuyeseta ndi kupanga zothekera tipange lamulo logwirizana ndi munthu wakumudzi, munthu amene ali pa ground amene akufuna kuti athandizike muchitukuko komanso athandizike magawo osiyana. Ife aphungu timayimira iwo ndipo anatisankha, anatikhulupirira. Zikusiyana ndi nawo unena kuti sanasankhidwepo, lero angozuka ntawuni muno kumanena kuti ya ife tikuyimira anthu. Pamene ife olemekezeka Chamblanyina tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu tiyankhule ndi mtolankhani wathu Mese Matonga kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Mese, wadzuka bwanji kuchokera ku Lilongwe? Ndadzuka bwino kayolera. Ndadzuka bwino. Talankhulatu ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Apatunda kumana ndi Amalawi ena amene amachita business mu mzinda wa Lilongwe azitchula okaso dzina. Mwadzuka bwanji pa? Ndadzuka bwino kaima. Ndadzuka. Ife lero tili mu program imene ya kulinzi ndipo munga mmene wamvera tiko tinanenera kuyamba pachakukambirana nkhani ya ndalama zachitukuko imene timapita kumadera za CCF. Ngadali pano pali kukokana pakati pa aphungu komanso anthu akumafonsolo omwe akuti kuti ndalama zimene zamene akuyenera kwenikweni kuzilamulira akandani. Inu ngati mwina nzika ya Malawi mukamakhala ku nkhani ya chitukuko mumaona kuti munthu amene akuyenera kubweretsa chitukuko ndi ndani kudera kwanu? Abobo mwina koyamba mutchule dzina lanu. ine Masiku. Abobo ife sinazona phindu lake nde singazoti akuyenera kuti alibesa ndi ndani kwa phindu lake sinazona. Simabwera ndalama zophindu lake kuoneka mpana pana. Komano pakadali pano koti lidalamula kuti aphungu asamati kuteso gawo mwina atenge manyasa. Kuona kuti zimene zitha kusitha ngati mwanena kuti palibe ko phindu limene mmaliona. Singasindeso kanthu. Akuboga bepese kinso chomwe sochindi hayi. Karibu. Ndalama zimene zimene zizenda pano. Nazo uleso arangosiya ukupereka. Poli ndalama zophindu silimamwe. Ayizoma kwambira lero amene ali ndi Malawi nakubana naye akuti ndalama zilibe phindu kwenikweni anthu sakuliona phindu mwina angosiya kupereka ndalama zimene zikafa kuti anthu chitukuko chimene chitimafika kaya pala aphungu kaya palibe koma iwo ona kuona ngati nzika ndalama zimene zile zingosiya kubwera kuthumba kuti zikhala mudzina lokuti zikuthandizira Malawi. Chabwino, inetu ndathokoza kwa basi Mese kuchokera ku Lilongwe. Zikoma kwambiri lero. Zikoma. Kulumphi kwa chabwa Neta Kurumphi kwa chabwanji. Hai nditu tili ndi Ben Phiri hapa. Neta Kurumphi kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino kaya kumeneko kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko. Pakali pano ndi Malawi amboma lino la Lumphi awiri poyamba tikudziwe. Ine ndi Chilambo Collins Lumphi. Pamenepa Maria Kaunda Lumphi. Nkhani tu yati ntatu. Inu mukuona kuti achilambo mukamavota muyembekezera kuti amene atabweretsa chitukuko kudera ndi ndani? Ndizolola funso mmene ife timayembekezera tikamavota kunyamuka mamawa kupita kovota timalingalira chitukuko mdera lathu. Munthu woyambirira
ndi kansala chifukwa ndamene ndimakhala nayo nthawi ndi nthawi kumudzi ndamene ayeneka kuwongolera chitukuko komanso nkhani imene ndayimverera ndi chinthu chachimvekere chifukwa ku khoti inapita ndipo yabwerako ndipo khoti anawunikira moyera moonekera momveka bwino kunena kuti ma councils are responsible in development of the area. Why I'm saying this? Chifukwa nena kuti council ndamene nthawi ina iliyonse tukamba panopa council ali ndi anthu ndi chitukuko chikabwera ku council council ayeneka kupita ku council DC ndi anthu oyenerera nena kuti kudera panga kuno kufuna chitukuko ichi tipange bwanji ndi council ameneyo. That's why tinazuka pamawa kunena kuti tipiteni tikavote kuti council wathu atibwesere chitukuko chifukwa ni munthu amene ali pafupi kwambiri ndi anthu. Kuna kumene kumayi wanga achilambo akuti ayi council ndamene akuyenera kuti ayendese chitukuko cha ndera. Imuna maganizo anu mukuona kuti akuyenera kuyendesa chitukuko chimene ichi ndani. Zikoma kwambiri monga mmene anenera mzangawa ine sindisupatali ndizoona zenizeni ifeyo tikamavota mamawa kuzuka makhomo athu kupika kukavota timayembekezera kuti ifeyo tikufuna chitukuko m'madera mwathu ndipo chitukuko chimene chimabwera ndi makhansala omwewo chifukwa iwowo ndi amene amakhala ndilife pafupi mavuto onse amaconstituency amaona ndiyeyo kansalayo. Tikati mabridge iwo ndi amene atikonsebwa atipite kwa kansala tikanene tipite kwa kansala tikanene ndi makansala athuwo ndi amene amayenera kuti CDF iwo azigwirisa ntchito. Atumene mlimene ndachezera ndi Amalawi kuno ku Lumphi. Ndathokoza kwambiri Neta Hara kuchokera ku Lumphi. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Ben Phiri mwamva mene tayambira pano tachezera ndi Benedicto Kondowe komanso Honorable Emmanuel Chamblanyina Jere komanso mene tachezera ndi Amalawi. Inu muli ngati kholo ndinene kholo tikudziwa ndinu MP koma ndinu Minister of Local Government ndinu amene mumayang'anira onsewa amene tikuakambapa makhansala komanso ma MP at that level. Timafuna tidziwe chifukwa mwinatu anthu kunjako akuona ngati ndalamazi zikabwera 5 billion nde kuti zimapita ku account ya MP kapena ku account ya kansala kena kwaziyamba kuchita chitukuko kumeneko. Kodi nkhani ya kuchita chitukuko m'maderamo Constituency Development Fund imayenda motani tatiunikireni olemekezeka Ben Phiri. Achoyambirira Leya ndithokoze kuti munaona kuti ndikhale nawo mprogramu hii. Ndalama ya CDF ndi ndalama ya chitukuko. Mwina zinthu ziwiri tisanapite konseko kudakakhala nkhani yakuti CDF yamba bwanji inabwera motani. Tikakamba imeneyo imene angakambe ndi yawo akanafotokozera bwino Amalawi. Chachiwiri ndi chakuti governance ya ndalamayi imayenera kuti iyende bwanji. CDF si pocket money ya MP, si pocket money ya council. Ndi ndalama za chitukuko zopita kwa Malawi. Mu 1998 tinachita adopt Malawi kuno decentralization. Mphamvu wa anthu. Kwa zaka zambiri mphamvu zijaoneka ngati ziliko koma zinali mphamvu zopanda ndalama. Munzero za His Excellency President Professor Atapita Mutharika anaona kuti Malawi alira kwambiri chifukwa chakuti amati akafuna bridge, akafuna tukulu, akafuna msewu ndeti mapita ku parliament, ndiye ku parliament kujati makafusa nduna, ndiye nduna ija imayankha either mwandale kapena moyang'ana kuti uyu ali chipani chanji. Nthawi zina amatha kungokuyankha kuti ndalama zikazapezeka. Nthawi zina amatha kuona kuti uyu ndi wa chipani chanji nkumadabwa kuti constituency ina dera lina zitukuko zikuchitika dera lina zitukuko sizikuchitika. Mchifukwa chake kuna abwera nthawi imene anzathu ena amachita advocate for federalism because amaganiza kuti keke ya boma ya chitukuko kugawidwa mmene inayina kuti igawidwe dziko lonse kuti wina aliyense Malawi ina aliyense adzitikumadziwa kuti tikapereka msonkho ndalama zathu timaziona. Nzeru za president anaona kuti atenge ndalama zimene zimakhala ku central government zimene nduna zija timazifusira mafunso ndalama zija zipite kwa munthu wa kumudzi kuja zikagwire ntchito yotani. Kuli ma guidelines amene alipo zimene timacha allowable kapena non allowable. Zimenezo
akanthu akakaona kuti tikufuna bridge and zitukuko zonse zikhale community demand driven azitukulutse ndi anthu aja amazitukulutsa bwanji kumakhala ma village development committee kumakhala ma ADCs ndiye kumakhala no council. Ine ndiduna imene ndikuyang'ana zonsezo ndiye sindingafune kuti ndikhale mbali yawa kapena ndisakhale mbali yawa. Chigamu chakuti chimene chikunenedwacho mamasulidwe amakhala osiyana nchifukwa chake kumakhala lawyer wachita defend ndi lawyer ochita litigate mbalo mwa munthu wina. Koma ndikukhulupirira kuti ananena kuti sipite ku council sana chule kuti zikhale ndi MP sana chule kuti zikhale ndi councilor. Pena anthu akulakwitsa akuona ngati kuti ananena kuti zikhale ndi councilor zapita ku council tipange ma guidelines oyenerera nchifukwa chake popereka ma guidelines dinanena kuti for the time being timamuchula chifukwa timanena kuti kutokera pano kukafika April ndalama ikugwiritsidwa ntchito 200 million and 200 million imene yoyo ma guidelines akhalawa 5 billion imene a president abweretsa kukhala ma guidelines ena oti agwirizane ndi zimenezo cholinga ndalamazo zisabedwe ndalamazo zisadyedwe ndalamazo zisaonongedwe quality ikhalepo. Ndimene ichireya kunena kuti kaya pakubwera ndale chifukwa ndamvetsedwa kuti minkangano ina ikuchitikayi ndi nkhani ya ndale kuti masomphenya a president ofuna kupitisa ndalama kumudzi zisapite chifukwa akuona ngati ndi game changer kuti a president ndiye kuti aoneka ngati achita deliver. Ine ngati nduna ya mapoma ang'ono ndinene kunena kuti mwaziro wetsaso ndale iyayi ndimafuna ndinene kuti musanditseke pakamwa ndinene kuti zikuzitani ndalama zizipita kwa anthu chifukwa anthu akusowa mankhwala akusowa zipatala akusowa mabasari ku tertiary education. Disaster ikabwera ngati imene yachitikira pano nyumba zambiri zili blown out Malawi afunika kuthandizidwa. Ndinene kuti ndondomeko yake ndiyo kuti ndalama zimakhala ku district council. Controlling officer malingana ndi Public Finance Management Act malamulo amene amachita govern ndalama controlling officer ndi DC amene uja amadziwa ndondomeko za procurement amadziwa ndondomeko za mayendetsedwe a ndalama kuchokera kumudzi kuzingochokera compendium ya zitukuko zimene zikufunidwa. Ndalama zikachoka zimene zija ndizipitano pa council ku council kuja ndi kumene kuma service committee ndi zina zoterozo zikapanga zimene zozikupita nde kulibe kuti civil servant aja ndalama izi kulibe kuti wandale aja ndalama izi chifukwa ma guidelines amene tikuphika padakali pano si amasewera. Ndimalize pafunso mwafunso alikuona kuti tayika ngakhale dashboard yokuti olo munthu ali ku America olo munthu ali ku Malawi kuno azitha kuchita click constituency yake ndikudziwa kunena kuti kumene kukulima zitukuko izi ku health ku agriculture ndipo zitukuko zimene zi procurement inaenda motere ndipo pamene popo ndalama zimene zalowa mu percentage yotere progress yotere ndi zithuzi zonse zili motere ndalama pamene zikutuluka potere palibepo mpata okuti wina ndalama izizi asewera nazo ndipo masomphenya a president akwaniritsidwa. Tathokoza kwambiri olemekezeka Innocent wamva mmene alankhuliratu olemekezeka Ben Phiri pankhani. Ndamva chimene chandipatsa chidwi nchonena kuti akufotokoza kuti zivute zitani ndalama zipita kwa Malawi palibe amene ataje wantambala. Mwina interest ino ikumakhala mwina tiyang'ane pankhani mitu kwambirana panopa kuti iwowa ngati anduna anena motsindika ndithu kuti whatever the case ndalama zipita kwa Malawi. Mwina vuto lili pati kuti mwina ma MPs sawakhudze just kuti ndalamazo zipite kwa Malawi kali kuyuza njira ya mtundu wanji koma chitukukocho chafikira Malawi minus ma MP considering role imene ma MP amasewera imene tikuidziwa ya malamulo yokhazikika oversight kupanga malamulo ndi zinthu zina za mtundu umenewo. Chifukwa chani akukhala ndi interest yonena kuti despite assurance yochoka kwa minister ma MP akufuna be apange mwina a minister akhoza kufotokoza motani chidwi chimene chikuchokera particularly kumbali ya ma MP. Olemekezeka Ben Phiri. Lea mmene ndanenera ine ndi nduna ya mbali zonse ndalama izi chifukwa choti ndi ndalama za misonkho ya Malawi zikuyenera zigavane ndi malamulo a Malawi. Malamulo amene amapereka mphamvu ya magwiritsidwe ntchito a ndalama alipo angapo ina mwayo mmene ndanenera ndi Public Finance Management Act, Procurement Act, ndetili ndi Local Government Act, ndetili ndi Constitution. Ifeyo tidzagwiritsa ntchito malamulo as and when mmene zili pano tinatulusa ma guidelines malinga ndi mmene zilili
nthawi ni nyengo zimasintha zinthu zikasintha will be guided as such. Chimene ngati ministry tikuyenera kuchita monga udindo wathu oonetsetsa kuti service delivery umoyo wa munthu kumudzi ukhale umene ukhala ndithu, zipatala zimangidwa ndithu, masukulu amangidwa ndithu, whichever vehicle is going to be used malinga ndi malamulo, that we will do. Koma mwina ndinenepo ichi kunena kuti tikamayang'ana chinthu tizichiyang'ana mbali zonse. Mmene chikubwerera chinthuchi chikumakhala ngati anthu akukanganirana and chikupereka perception yodabwitsa kunena kuti chifukwa chani akukanganirana. Ku health kuli project inakunena kuti direct facility financing. Imene ikuchotsa ndalama ku central government kupita straight ku clinic kaya ndi health center kaya ndi health post ku education kuliso ndalama zimene kale zikachoko central government. Musanapite kutali timafuna tibwere kwa a Benedicto Kondowe komanso Chamblanyina Jerry. Inunso tibwera kwa inu posachedwa pompa. Kodi a Benedicto Kondowe mwamva mene alankhulira a Ben Phiri? Mapoint awiri there. Mapoint awiri. Number 1, pankhani za malamulo pazululu imene timanena kuti that which is not included is excluded. Chimene si chinayikidwe chimayenera kuchosedwa kapena si chimayenera kukhalapo. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti aona book amanena kuti kodi si danene kuti makansala kapena aphungu ndamene angayendesa. Koma khoti lomwelo ndikunena kuti malols amene aphungu amapanga ndiwosayenerera ndiponso achosedwe. Therefore imungabwereseso kunena kuti aphungu akhale omwewo amene aziyendesa thumba limenelo. Malamulo ali clear. Number 2, ndiyankhe kwa wona bujere. Constitution yathu ndime ya 5 imanena kuti lamulo lina lililonse limene limasemphana ndi constitution ikuyenera kukhala lopanda ntchito. Bill iyi ikusintha constitution and the constitution provision imene ikusintha ikupereka mphamvu kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuyendetsa thumba la CDF. Kutanthauza kuti ngati tingapangeso lamulo lina la CDF limene tonse tikuvomerezana, lamulo limene lolo silingasemphane ndi provision imene mwalowesa kale. Chifukwa ngati mu constitution mwalowesa kuti thumbalo liziyendesedwa ndi phungu pa nyumba ya malamulo, CDF bill inganeneso zina kusintha zimene zanenedwa kale. Ndi chifukwa chake tikufuna tikaniretu panopo kunena kuti yayi izizi zisamakhale choncho, chifukwa tikavomereza lamulo linalo la CDF silingasemphane ndi zimene tayika kale mu constitution. Ndiye tikuyenera kuti tikozeretu panopa. Ziko Kondowe potengera ndi mina fotokozera Ben Phiri. Olemekezeka, you have the floor. Indina nene kunena kuti akuti wakuti ndamene agwiritse ntchito ndalama iyi. Akondowe should be clear. I am saying we will ifeyo tichita deploy chili chonse mogwirizana ndi malamulo. Zimene malamulo anena, zimene malamulo akunena, malamulo amene alili ndi zimene tipange chifukwa chimene tikufuna nchoti ndalama zipite kwa anthu zikatumikira anthu kumudzi. So apa ndisayikidwe mawu mkamwa kuti ndanena kuti wakuti ndamene agwiritse ntchito ndalama izi. Ndalamazi afune kaya wina kaya wandale atani ndalama amene atazizi chita account for ndi akucancel chifukwa pakuyenda kukhala controlling officer. Zina zimene zikukapidwa pa ndondomeko yokuti chitukuko chipezedwa bwanji, chitukuko chichikapezedwa zinthu ziyenda bwanji, koma ndalama iliyonse ya boma imayang'anidwa oloide ndili minister sindingachite saini cheke cha kuboma. A principal secretary ndi system yawo amapanga ndi ndondomeko imene imakhala andi zimene zingasinthe. Palibe wandale atatenge checkbook nkumachita administer ndalama izi. Palibepo siziteka ndiponso sizateka kwa malamulo sakutero. Ndiye ma technocrats ndi amene azichita manage ndalama izizi kukangana kuli pano ndiko kuti kodi chitukuko chichiyamba bwanji ku ground chipita bwanji ku mtunda. So palibepo apa pankhani yokuti ndanena kuti wakuti kapena wakuti. All I'm saying is assuring Malawi kuti taika tukupanga tukuphika padakali pano in consultation with donors, in consultation ndi best practices kuita kwake tipange bwanji cholinga choti ma technocrats athu mwachitsanzo tikunena kuti ma DC akhale odziwa. Tikukonza za ma director of finances akhale odziwa mawerengedwe ya ndalama.
panopa district yonse taika district engineer very qualified ncholinga choti ma projects athu asamakhale substandard okuti agwa pompo. We are capacitating ma council in readiness of April okuti zinthu zonse ziziyenda bwino, procurement iyende bwino, ma task force ngambirimbiri. So zina zikunenedwazi ndizo kuti chitukuko chichoka bwanji uku kuti chikafike ku council, koma nkhani ya ndalama ya safety ya ndalama Malawi yesa sure kuti ndalama zili safe, zitukuko ziyenda bwino, kalibepo hata gwire ndalama zimene zima technocrats tili nawo nkati. Nkhani ina tilikambidwa ndiyo kuti kodi chichoka bwanji kumuzuka kuntunda. Achamplanyina tathokoza kwambiri Ben Phiri. Achamplanyina Jerry mulipo mpano. Yes. Mwamva mena alangulira Ben Phiri komanso Benedicto Kondowe. Ndimafuna ndidziwe kuti mena alangulira Benedicto Kondowe momveka bwino kuti ndalama zimenezi zimapangidwa managed at council level. Inuyo munanena kumayambiriro kuti anthu akumudzi amadalira inu kuti mwabweretsere chitukuko. How are you involved in CDF and what is your main interest kuti mpaka na kukhale bill ya kayendetsedwe ka CDF kuti aphungube you should be involved? Choyamba nene kuti constitution yathu ikutiuza kuti ife anthu amene tapasidwa mandate yowayimirira anthu akumudzi. Ndipo tatsimikizira Malawi kuti ifeyonso Malawi omwewo adipanga trust kuti ipange malamulo okomera Malawiwo. Ndipo ife tikuyamikanso neneso kuyamikanso anzathu a Constitutional Court amene anamasulira mwachimvemvemve mu April. Ndipo ife ngati aphungu tikupanga zoti zimene anzathu ati fotokozera ku Constitutional Court, ife zimene zija zikhale zofanana ndi constitution yathu. Malamulo ali dynamic. Lero mene tidi zinthu izi mawa sikuti zinthu zizakhala chonde. Amalawi akakhala nchembekezo pa ife ngati aphungu tiyenika kuwapatsa chimene iwowo tinawalonjeza. Ndipo tatsimikizire kuti ife timapanga malamulo mogwirizana ndi mmene iwowo adatipasira mandate zikomkwambiri ndipo tipanga. Innocent uli ndinde manga yotani? Ndemanga yanga ndiyonena kuti pena pake khangati kuti tikungozungulira pomwepo chitsogolo chake sichikuoneka bwinobwino. Ineyo mwina pamene ndifuna ndimve kuti ma MP pomwe afuna kukonza ndi pati pamene bwalo la milandu lasokoneza kuti iwo afuna kukonza ndi pati mwina atakhala clear pamenepo chifukwa kuti mene zikubwerera zikuoneka kuti point ukhala nati ife timapanga chitukuko pamene nkhani imene ikuitenga constitutionally I think nkhani ya chitukuko sikwakudza iwo nkhani yawo ndi ya oversight mwina aziyang'anira kuti ku council kuja kumene tapereka kanti 5 billion kanti 200 million ndalama zathu azigwiritsa ntchito motani ayang'ane kuti kodi anthu wasana sokoneze ndondomeko zaenda bwino mwina sizinaende pati pamene iwo akukhala napo interest pamene pamene pakudabwitsa. Achamplanyina timangofuna tikumaliza mawano maliza timafuna mutipase chisanzo pa zimene chigamulo china fotokoza komanso chisanzo cha mwina just a session or a part of zimene inu mukuona kuti izi ndi zimene tikufuna mu bill imene tikubweretsayi kuti zithandizire pa chigamulo cha court chimene chinafotokoza mosazungulira nthawi yatithera. You have a minute. Court sinalakwitsa pena paliponse ndipo court yakafotokozera chofuna ife tikonze ku parliament timakonza ndi ntchito yathu yokonza anzathu afotokozere ife tikonze nakhaso choncho mu 2020. Yes, we know that olemekezeka timafuna mwina just an example kuti anthu amvetsetse mwina sinanga mene Innocent wanenera kuti tikukokana koma zinthu zimene afotokozera Ben Phiri zikuoneka kuti zikumveka mufuna mukonze pati pali kukokana kukokana kulipo ayi ifeyo tikupanga zinthu zimene a Constitutional Court anefotokozera malamulo ife malamulo omwewo tikukonza ndi ntchito yathu. Chisanzo chakukonza kumene mukufuna kukonza mu bill imeneyi ndimapereka chisanzo cha 50+1
kodi Yeah, tukamba za CDF. Ulemegezeka tukamba za CDF. Nthawi yatitira. Tukamba za CDF ngasifunza kuti akodi afotokozera chinthu. Ndifeyo tikukonza. Chimene akotiwo anena akodi ananena kuti word ya majority means 50+1. It's not the parliament kukakonza. Apaso akodi anena kuti chinthu chimene chimachitika pa ground cha CDF chikutsutsana ndi constitution yathu. Ife oho tikonze ndipo tikukonza ndipo chikonzedwa. Tatsimikizira Malawi kuti tikonza chinthu chimene chosangalatsa Malawi uliwonse. Fota Malawi anatipasa danga lokonza zimenezo. Zavutatu apapatu ajeni kuti mutifotokozere kuti pamene mukonzapo ndi pati. Koma malingana ndi nthawi tiyeni tilekezere pomwepa. Benedicto Kondowe mawu omaliza. Mawu anga awiri. Number 1 ndiwapemphe afungwa nyumba ya malamulo. Anthu akapempha chitukuko awapange lifa ku konsolo. Number 2 ndiwapemphe Honorable Ben Phiri kuti ndalama zimene APM akufuna zipite kumuzi apitirize madongosolo amene ali mkati kale kuti ndalama zikafikira Malawi. Tipemphe kuti pasakhale anthu amene angafune kupanga sabotage goodwill imene APM akufuna apereke kumtundu wa Malawi. Chifukwa chimene chikuvuta apapa nkhani ya ndalama ya 5 billion imene ikubweretsa pungwe umene uli pakati pathu apapa. Mwepre mungalibe nkhani ya 5 billion. Zikomo kwambiri tathokoza Benedicto Kondowe achambulanyena nakupatsani nthawi yatha. The money pali comment apa kuchokera kwa Alex Chantunya kuchokera komwe iwowa ali ku United States akukhala kumeneko koma amatsatira bwino program iyi ndipo akuti the money should be under the council. It's how they do it in developed countries, even USA they do the same. I'm asking the president to order audit for the past 10 years. I can guarantee members of parliament they cannot accept. Let's do audit first before implementing the 5 billion kwacha. To be honest, it's good development to increase the funding, but I think it's too much from 500 million kwacha to 5 billion kwacha. It will be hard to implement. We will end up increasing taxes kwa Malawi. Olemegezeka Ben Phiri mawu omaliza. Amba ndithokoze kwambiri kuti Malawi tonse tikugwirizana kunena kuti ndalama decentralization ikwena ichitike ndalama zipite kwa Malawi cholinga Malawi wa kunsanje Malawi wa kuchitipa adziona chitukuko chikuchitika pa ground. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri ndiyamikire for state president chifukwa cha nzeru zawo. It's a bold step kuti akavomere kuti ndalama zichoke ku central government zipite ku ground. Chofunikira kwambiri ndiona kuti iyi isakhale manifesto chabe ya chipani chimodzi ngati dziko tigwirizane kuti ndalama izi zisazapezekenso zitachoka ku local government kapena ku council ang'ono kapena ku constituency ndikubwerera ku central government. Kuti zimenezo zichitike zikuyenera nditu pakhale lamulo lozitsekera ndalama zokuda kuti decentralization iyo ndi ya ndalama ikhalebe ili kumudzi. Very important. Number 2 ndapempha Benedicto Kondowe ndi anzawo onse azamabungwe asamakhale reactive azikhala proactive. Chifukwa chakuti nkhani akukamba chambula nyina apai they would have done better. Anadziwa liti kuti phungu sakhala involved mu chitukuko. Alero mwero mwezi atapita ukachita sensitize anthu kumudzi akuluakulu izi zimayenera kuyenda motere but they refused. They haven't done anything to date. Iwowo chifukwa phungu akati ine sindikupangira ndi chitukuko samusankha. Udindo wa CSO is to civic educate the people. They haven't done that. Siyo kayo kuliso nkhani ya handouts. Kunadutsa lamulo ku parliament yokuti handouts atakale masivo society handouts yayi ndende apempe azikhala proactive than reactive. Malizatsi yake ndamene tikuli nawo koma ndalamazi zikupita kwa Malawi ndipo palibe zigwire zikhala ndalama zimene zitokevikira Malawi ndimalize choncho. Benedicto kunabwera nkhani yanu koma nthawi ya 3 ineyo sindikwanitsa so kupasani mpata. Yeah, ititokoze. Chabwino nthawi apa ndiye yatithera. Innocent uli ndi mawu omaliza nthawi yatha. Ndingonena kuti I think titsatire malamulo ma rules aphungu ndodziwika bwino
ndi ma roles iso ama councils ndo odziwika bwino tisapange overlap apena pake we create chinthu chimene kutsogoloko chita dzativulazi. Thank you very much. Omunso ndimene tamalizira program yathu ya lero ya kulinji tikumanenso mawa nthawi ya 5 minutes past 7 pamene tidzabwere ndi program ina ya kulinji. Ine ndileya malekano ndikuthokozeni nonse amene munatenga nawo mbali mu programu iyi kumvera kutitsatira pa Times 360 Malawi komanso nthokoze olemekezeka Ben Piri Benedicto Kondowe komanso Honorable Emmanuel Chamblanyina Jere ndi atulankhani athu Mese Matonga komanso Neta Hara. Mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesti ya odija shirugu goshu yena maji nanga nkani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukulijani kulinji, digudalila inu, kulinji.